Et pour vous dire qu'on ne va pas retarder la chose, voici déjà une ordonnance qu'on doit aller payer directement à la pharmacie. Rapidement, on va entamer les premiers soins, fii ko fewti o musidɗo meɗen, o hewtinɗen ɗo, rapidement ɗo, fii ko fewti ñawndiigu makko. Donc, une fois encore de plus, haray en jokkitino haray woni ko ɓeɗo huƴi faabo e woni wodo fii ñawndiigu o musidɗo meɗen ɗo, e waawa hollude jamaa on ko fewti e o haaju goto ɗo. Haray ɗen huƴi faabo e moƴƴa fof men fof. Haray c'est la première ordonnance. On doit tout de suite aller payer. Fii ko fewti fokkintingol muraaɗi ɗin fii e ñawndugol o musidɗo meɗen ɗo. Ay, ko ɗum waɗi sa hewtuɗen ka maɓɓe ga. Ok, donc on est à la pharmacie pour acheter les produits par rapport à notre patient. Tawata on heɓi koyngal makko ngal ko no ngal fewndori. Donc, en ka docteur Bari ɗo de yiɗen ndaarde est-ce que fof réellement fii ko fewti o patient ɗo kadi. Docteur, aray ni woni ko mi hewtirka mon ɗo, na cette ordonnance, aray mi anndaa sa ɗum heɓoto ka mon ɗo. On ɗon aranimmi, ɗum mbimmi ka moto. D'accord. Ko accident oto tappi on ka moto? Ko oto. D'accord. Oto on no yaara ni. Neeɓi ka ko waɗi e min ni fayda e mum. No jooɗi ɗo fayda, lekki heɓaaki, no ñawndo. Haray une fois encore de plus, à tous nos partenaires de confiance. Haray ɗen torani ballal fii o musidɗo meɗen ɗo. Ɗo o yii koyngal makko ngal goto ngal sifori. Kono sifantaaki ɗum ɗo hannde kadi, parce que tampere nden ko hawano ɗo. Donc, en naɓiimo ka laptaani, directement ni, naccuɓe naatimo fii ko fewti les premiers soins. Mais en attendant, haray ɗen mari ordonnance ɗo mo soodete, hewti ka pharmacie ɗo, fii ko fewti on ordonnance ɗon, fokkitine kisal, fii ñawndiigu makko arano ɗon, si ɗum kadi feƴƴi kala ko médecin ɓe wi'i, haray wona e ɓaawo ɗum ɗon, fii ko fewti e tammbitagol o ɗo fii cellal makko. Ensemble, ɗon yimɓe men, fii ɗo wallitagol o ɗo, sonja on vraiment ko hawano ɗo. Il a subi un accident de la circulation. Wi makko haray chauffeur on daraaki. Kono hiɓe muusa non kadi, haray ko ma naɓen ɓe ɗo ka laptaan, ndaaren ko honno ɗum waawata ñawndirde ngal koyngal ɗo. Yumma alaa, ben alaa, e wallitotooɓe ɓen fof, feere nden kadi alaa, kanko e ɓe wondi ko fewti o situation, parce que vraiment no metti sifagol ko yi'ata wurɗo hara gila. Directement e ONG men, on assistance humanitaire d'urgence, fii waawugol wallitagol ɓe. Donc c'est compliqué, hein. Vous avez vu la plaie, vous avez vu le pied. Donc, franchement, haray en torondiri ballal. En torondiri ballal ko fewti o musidɗo. Produit ji ɗin fof heɓoto ɗo. Abbo Adama Dia. Wayyo nene. C'est un peu ça, 321 la facture, ko fewti ordonnance ɗo. On va essayer d'acheter les produits. E fokkitine kisal fii ko fewti ñawndiigu musidɗo meɗen ɗo. Merci, haray ɗen hoolori vraiment ballal jamaaji ɗin fof, ko fewti assistugol mo. Inde assistance humanitaire d'urgence, haray, inchallah. Mi artay e mooɗon, mi humpitan ko. C'est insoutenable parce que là où il est, l'odeur est insoutenable, e no gilɗi no yaltude e makko ka koyngal. Haray ɓe tori ballal vraiment moƴƴa fonde fof. Fewti o situation ɗo. Ensemble, on va se donner les mains. Fii no musidɗo meɗen ɗo hektira ngal cellal makko, yi koyngal makko ngal vraiment. Ka woni ɗo ni, wonde yoɓude. Lurindin, gilɗi ɗin ka woni ko yaltude e koyngal makko ngal, mi yi'i ɗum no ñawi ñallo. Vraiment, mo tampi, mo sonji. Ensemble, on va se donner les mains. Naɓen mo kissan ka laptaani, ndaaren si tawii ɗum ɗo waawoto ñawndaade. Inde assistance humanitaire d'urgence, no huƴi faabo. Pour vous dire qu'on ne va pas retarder la chose, voici déjà une Donc rapidement, on va pas tarder parce que moi, j'étais en mission quelque part, loin de la ville. On va entamer les Mi hewtaade ka suudu taw, kono min ni, mi aru directement. Mi ndaara ko honno oɗo assistirte. Donc, une fois encore de plus, haray jokkiti muraaɗi ɗin fii ko fewti muraaɗi ɗin no woniri woto fii ñawndiigu o musidɗo meɗen ɗo e waawa hollude jamaa on. Kono on va emballer. E o haaju goto ɗo. Haray ɗen huƴi faabo. On va emballer le pied. Haray c'est la première ordonnance. Ƴetta koyngal makko ngal waɗa e tout de suite aller payer. Fokkintingol muraaɗi ɗin fii Donc il est là, isolé seul dans cette chambre. Haray ko ɗo woni waalde, ko ɗo waɗa piiji ɗin fof. Pour acheter des produits par rapport à notre patient. Tawata yi koyngal makko ngal ko honno ngal fewndori. Donc, eɗen ka docteur Bari ɗo, eɗen ndaarde est-ce qu'il nous faut réellement fii ko fewti o patient ɗon kadi. Haray docteur, haray ko ni woni ko min hewtiri ka mon ɗo, on a cette ordonnance. Haray mi anndaa si ɗum ɗo heɓoto ka mon ɗo. Donc, alors, chers partenaires, vous avez vu comment est-ce que nous sommes en train de faire sortir notre parent. Haray ko fewti o mo ngal koyngal ngal hiwɗon ɗo ni, gilɗi no yaltude e muɗum, haray ɗen ndaarude ko honno yaltinirten mo. Ndaare no naɓiren mo ka oto. Voilà, ka jemma ɗo ka labtaani. Situation makko on, c'est vraiment une situation préoccupante. On sifantaaki ɗum ɗo hannde kadi, parce que tampere nden Voilà, c'est ça. Donc, en naɓi mo ka labtaani. Directement ni min accuɗo naati mo fii ko fewti les premiers soins. Mais en attendant, haray eɗen mari ordonnance ɗo mo soodeten. Min hewti ka pharmacie ɗo, fii ko fewti on ordonnance ɗo, on fokkitinen kisan fii ñawndiigu makko aranun ngon. So ɗum ɗon kadi feƴƴi kala ko médecin ɓe wi'i en, haray e wonay e ɓaawo ɗum ɗon fii ko fewti e tammbitagol oo ɗoo fii cellal makko ngal. Donc, ensemble, o musidɗo meɗen ko wonde ɗo ka labtaani. Ni no wonirnoo ɗo ko nder suudu, honno tawruɗen mo. Il a subi un accident de la circulation. Tawata koyngal ngal o wondi ngal e muɗum. Hari alaa wono o a. Parce que on yii image ɗin, on yii vidéo on, on yii ko honno o fewndor ton. Gilɗi ɗin et tout ça, ko honno wonirnoo nder ton. Donc ensemble, on va se donner les mains, enen avec nos partenaires habituels. Fii no waawen tammbitorde musidɗo meɗen ɗo. No ngal koyngal makko waawa ñawndorde. Haray ɓe huwi faabo moƴƴa fof nden fof, une fois encore de plus, meɗen hoolori ɓe, ɓe woyno wallitorde, ɓe wallitorde non fii no oo ɗoo waɗɗo o accident ngal koyngal makko fewndor ni, no ngal ñawndire kan kadi hetta cellal makko ngal. Haray ensemble, après le déplacement de ce véhicule, e yaade directement ka labtaani, yiide e médecin ɓe ɓen fii yo fokkiti ɗi sabu ko ñawndiigu makko ngon. Haray une fois encore de plus, merci beaucoup, haray ɗen hoolori partenaire ɓe. Mi tori ballal, walle Allah. Ko mi tori jamaa on. Yo ɓe wallan fii Allah. D'accord. Ah, c'est un peu ça, 321 000 la facture. Non, non, c'est pas grave. Yurmi, ah. Ah, ouais, mo fewndori ni situation ɗo, haray vraiment on tino wonde. Wallahi, ɓayna. Une fois encore de plus, face à cette situation, haray en torondiri ballal e fii ko fewti e musidɗo meɗen ɗo. Ko Talasana, du courage nani, ko ɓurtugol wakkilagol, ça va aller.